Ghulâ terus terang, mohon maaf. Ghulâ bukan mau anu. Nèka kanca-kanca nèka, sè aghâng-dhâghâng sampè' bapa' ka kanto nèka. Nèka untuk mandiri, abiayai pottrana, abiayai binèna, nèka ibadah. Ta' gengsi, bhunten. Na'-kana' mangkèn nèka terro soghiyâ kèng ta' endâ' alakowa. Terro soghiyâ kèng ta' endâ' salessowa. Na'-kana' mangkèn nèka terro soghi, kèng sè malolo dhing-nodhingnga dâ' iyâ. Mangkèn jhâ' dhing-nodhing bân-sorombân, mon tadâ' ongkossa ta' nèng-nodhing. Mangkana bâdâ istilah, bâdâ pakon, bâdâ pakan. Mon tadâ' pakan, jhâ' kon-makon. Mon na'-kana' molaè ghi' kènè' èpanyaman malolo, bâ'-abâ'ân tako' ghu'-lagghu' ancor, akhèrra ana'na pas atolè ka rejekkèna orèng. Bânnè ghun ngèco', pas macerapat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para habaib, para masyayikh, para alim, para ulama, wabil khusus Al Habib Fahmi Al Haddad, sè ampon aparèng tausiyah kadhâ' kaulâ ajunan malar moghâ dhâddhi èlmo barokah manfaat. Yang saya hormati, yang akan hadir, Kiai Khalil Yasin, sè samangkèn posisi ghi' bâdâ neng Kalisat, Jember. Hadir ta' hadir, ghulâ toron. Sè molja Kiai Syukri, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttonga. Yang terhormat Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, yang terhormat tuan rumah sekeluarga, sè sèyang mangkèn mabâdâ acara haul dhâri Ibu Nasiha, sadhâjâ ajunan bapa', ajunan èbhu, sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Pertama-tama, marilah kita panjatkan rasa puja dan puji syukur ke hadirat Allah dengan talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana, wa ma lam yasya lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Sè ka'dimma kaulâ ajunan sèyang mangkèn masih diberi kesehatan, masih diberi panjang umur. Malar moghâ ghi' terrosa sehat. Amin. Malar moghâ terrosa lanjhâng omor. Amin. Malar moghâ ghi' èparèngana kenceng alako kabhâghusân. Amin. Kaulâ ajunan malar moghâ dhâddhiyâ orèng sè bhunga è dhunnya, bhunga neng akhèrat, salamet è dhunnya, salamet neng akhèrat. Salatullah wa salamuhu, semoga tetap tercurah limpahkan pada junjungan Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau telah membawa kita dan menyelamatkan kita dari satu tradisi jahiliyah yang penuh kegelapan menuju tradisi-tradisi Islami. Bhâghus ka'dinto kaulâ bân ajunan terpaksa atau sukarela, alhamdulillah, sampai sekarang tetap kita istiqomah ada di jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ kaulâ bân ajunan terrosa istiqomah. Amin. Malar moghâ kaulâ ajunan terrosa cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Rasul. Amin, ya rabbal alamin. Haul ka'dinto adalah niat dari tuan rumah, sadhâjâna kabhâghusân sè èkalako sareng tuan rumah bân orèng-orèng sè èonjhâng sareng tuan rumah, panèka èkhososaghiyâ dâ' almarhum Èbhu Nasihah. Ini, Ibu, Bapak, sèttong pertanda bahwa orèng odi' panèka sampai kapanpun tidak akan pernah lepas sareng orèng sè ampon sobung omor. Dhâddhi, mon bâdâ orèng pas ngoca', "Allah, la matè la tadâ'." Itu secara fisik sè matè, tapè rohaninya tidak pernah mati. Karena erroh ka'dinto tetap dipertahankan oleh Allah, karena erroh adalah salah satu yang langgeng. Maka, kaulâ bân panjhennengngan arè mangkèn sareng Èbhu Nasihah panèka, tuan rumah panèka, nèka hanya fisik yang tidak bersama, tapi secara rohani tetap bersama. Enga' bapa' bân ibuna sampèyan sè sobung omor, ampon la tadâ' polè sè bisa dhâ'-kandhâ'ân, biyasana tellasan apolong, bhender? Biyasana ajhâ'-ghâjhâ' bân eppa' bân embu', mangkèn la ta' aghâjhâ' polè. Mangkèn embu' la ta' bisa ghighir polè. Empèyan la ta' bisa mangkèn ghighir. Ta' bisa mangkèn manglo, ta' bisa mangkèn empèyan ta' tarèma ka eppa' bân embu' karena ampon sudah, beliau ampon la dipanggil sareng Allah, tapi hakikatnya rohani kita tidak akan pernah berpisah dengan ayah dan ibu. Mon ta' parcajâ sampèyan jhâ' ta' apèsa, ghulâ bân empèyan ka'dinto, dârâna ghulâ bân empèyan dari beliau berdua. Betul? Andaikan tidak ada beliau berdua, ghulâ bân sampèyan ta' kèra nyo'bul ka bhumè jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan bânnè katoronna Sunggokong. Bânnè katoronna Kera Sakti. Walaupun jhâ'ân bâdâ teori nyamana teori Darwin, jhâ' manossa ka'dinto dâri kera, èko ma' wa matowa, wah, manossa dâri kera. Padahal ghulâ bân sampèyan ampon la onèng bahwa manusia, bahwa makhluk termulia di muka bumi adalah manusia. "Wa laqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahr, wa razaqnahum minat thayyibat, wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila." Sungguh Kami muliakan manusia itu, Kami muliakan. "Wa hamalnahum fil barri wal bahri," dan Kami mengangkut mereka di daratan dan mengangkut mereka di lautan. Ghulâ mangkèn terro aparèng onèng ka sampèyan. Parao kassa' bânnè nèng jhuko' tasè'. Parao kassa' nèng ghulâ bân empèyan, kèng jhuko' ngampong. Mobil kassa', pickup kassa', ghâruwa bânnè dhin sapè. Pickup ghâruwa dhin ghulâ bân sampèyan, kèng sapè bân embi' ampong-ampong mon pasaran sapè bân pasaran embi'. Dhâddhi mon bâdâ orèng nompa' pickup bi' orèng pas ngoca', "Wuh, ma' enga' sapè," jhâ' wa matowa. Pickup rowa dhin manossa. Karena jelas, "Wa hamalnahum fil barri wal bahri." Aku angkut mereka, èbuwâ' bân engko', mulai dâri dârâdhân sampè' dâpa' ka Tasè'. Mangka ghuru dhi' ghulâ bân empèyan ghuru, "Wa razaqnahum minat thayyibat," dan Kami beri rizki mereka itu dari sè ghus-bhâghus. Ayo, ghulâ atanya mangkèn ka orèng kanto. Orèng Rambipuji nèka ghi. Dhisa napa nèka? Dhisa apa? Orèng Tugusari. Ghulâ atanya ka empèyan. Empèyan senneng ka sayuran? Sayur ro dâun, kan? Sè bâdâ è kandhâng ro senneng napa ta' senneng ka dâun? Ellu èdingngaghi. Sè bâdâ è kandhâng ghâruwa senneng napa ta' senneng ka un-dâunan? Senneng. Berarti kan padâ. Padâ ta' padâ? Ya ta' padâ. Mon sè bâdâ è kandhâng, èmessa' ta' èmessa' èkakan. Mala justru mon èmessa' paghi' èberri' palappa ta' èkakan. Kèng mon rèng Tugusari kodhu messa', paghi' kodhu berri' palappa, paghi' kodhu èberri' sambel, apa polè paghenna' bân pendhângnga, ya paha jhurukkong jârèya. Bhender? Beda apa endak? Beda. Sapè ghâruwa èbelli èkakan rèng Tugusari. Tadâ' carètana manossa èbelli èkakan sapè. Marè la ta' wet-ruwet. Empèyan mon tellasan Idul Adha, ghuru kan nyarè sapè. Untuk apa? Kurban. Kèng kurban nèka mangkèn ta' begitu diperhatikan bân orèng. Orèng nèka biyasana mon Idul Adha sè èkagridhu, sè èkatokar, polana ta' mèlo dhâghing kurban. Bânnè sè èkagridhu dâ' remma sè akorbana. Sè èkagridhu arasanan polana ta' ollè dhâghing. Maso'? Pengalaman? Terima kasih. Mala dhâng-kadhâng, polana bâdâ rèng akorban è roma bârâ' abâ' polana tatangghâ ta' mèlo, pas ngoca', "Ma' cè' cerrè'en." Ma' mèkkèrè orèng. Dhin dhibi' coba. "Oh, ndak punya uang saya, Kiai." Ya, ayo èbahasa. Bismillahirrahmanirrahim. Dâr ta' sala. Wahai lakè'an, sampèyan mon aroko' dhâng-kadhâng Surya, èngghi? Bitong. Surya 12 ka'dissa' mènabi neng Tugusari arghâna saponapa? Berapa, Mbak? 26? Sip, 26.000. Mara. Jhâ' molè, lho. 26.000. Ko' andi' dinna' ko' kalkulator. Mangkèn kalè sataon. Sataon nèka bârâmpa arè? 365. Berarti 26.000 kali 365 ka'dinto dalam sataon, berarti sampèyan andi' pèssè 9.490.000. Bârâmpa? 9.490. Kaulâ tanya ka sampèyan, ollè napa ta' ollè èkabelli embi'? Ollè embi' bârâmpa? Makè lèma' ollè, yu. Jhâ' 9 juta. Kèng, kaulâ tanya, ma' bâ' sampèyan ngoca' ta' mampu? Alhamdulillah, la molaè terbisu-bisu. La molaè, la ta' bisa jhâ' untuk berkata apa-apa. Mengapa? Karena ternyata kaulâ bân sampèyan bânnè kèng ta' mampu, tapè Wahai para ibu, Empèyan sè dâlem sataon, mon èghâressa, mon èghâressa, mellè bârâmpa bighi' jilbab empèyan? Betul? Jilbabnya berapa? Kadang ada jam'iyah muslimat paghi' mellè seragam. Bâdâ acara nèka ghi' seragam, bâdâ acara mantènan. Mangkèn nèka mon mantènan, bânnè ghun pèra' ghun biaya sè èkabelliyâ jhâjhân, bânnè ghun catering, tapè jhughâ seragam. Betul? Seragam yang acara di rumah seperti ini, seragam di rumah besan seperti ini, nanti kalau ada acara unduh mantu seperti ini, kabelli embi' ro. Cokop. Kèng tapè ternyata sè bâdâ mangkèn ka'dinto bânnè mellè ambi', ghâridhu polana ta' mèlo dhâghing ambi'. Lah, sadar mon satèya la. Mon èkèr-pèkkèr, bâh, ngoca', "Ma' iyâ, yo, èkowa." Wah, berarti ri'-bâri'na ka kamma ghulâ bân sampèyan. Ghânèka, maaf, èkaandi' orèng sè aroko' seppak, mon pas duppak saarè. Wah, berarti andi' 18 juta, ollè bân pè-sapèna. Tapi mengapa kok tidak dikeluarkan? Nah, itulah kesalahan kita. Lanjut. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا. اغفر لنا ذنوبنا. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, juga sampaikanlah kami berjumpa bulan Ramadan. اللهم في رجب وشعبان وبلغنا. اغفر لنا ذنوبنا. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, juga sampaikanlah kami berjumpa bulan Ramadan. اللهم وشعبان وبلغنا. اغفر لنا. Sekali lagi. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, juga sampaikanlah kami berjumpa bulan Ramadan. Allahumma, Allahumma. Wis, lanjut. Nah, "وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا." Dan Kami mengunggulkan mereka atas makhluk-makhluk Kami yang sudah unggul. Oleh karena itu, manusia ka'dinto sè ampon unggul, pas ternyata orèng Rambipuji, orèng Tugusari, ka'dinto pas ghi' èkaghâbây, ghi' ècèpta bân Allah Ta'ala, odi' menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Ternyata umat Nabi Muhammad ka'dinto memperbaiki diri ka'dinto para rabu, ternyata luar biasa, èbèrri' kesempatan. Ketika hidup, sekecil-kecilnya perbuatan baik èkaandi' umat Nabi Muhammad, èparajâ, èpatèngghi ghânjhârânna. Sekecil-kecilnya. Maka, ketika perbuatan ka'dinto è dâlem saarè samalem, abâ' bânnya' dhusa, maka kennèng totobhân kalabân kalakowan-kalakowan nèka hebatta umat Nabi Muhammad. Sehingga èkadhâbuwâghi, "وأتبع السيئة الحسنة تمحها." Ayo ikutkan kalakowan sè bâ'-jhubâ' kaya jârèya, toro'è kalabân kabhâghusân. Anapa? Tamhuha. Maka kalakowan sè bhâghus bhâkal ngosot ka kalakowan sè jhubâ'. Kaulâ tanya ka rèng kanto, bâ'-bâdâ'â manossa sè bâdâ è ka'dinto sè ta' andi' sala? Bâ'-bâdâ sè ta' andi' dhusa? Sè ta' andi' dhusa bânnya'? Ta' andi' dhusa sampèyan? Arèya asambhung apa enjâ' orèng rèken? Kaulâ atanya, bâ'-bâdâ rèng kanto sè ta' andi' dhusa? Ya sombong. Mon dhika partanya'anna, bâ'-bânnya' rèng kanto sè andi' dhusa? Kabbhi. Bânnè bânnya', kabbhi. Karna ka'dinto kalimat ngangghuy kullu, kullu bani Adam khata'. Setiap manusia ka'dinto sala, sala, sala. Khatta'un, sala, sala. Wa khairul khatta'ina at-tawwabun. Sè palèng bhâghus orèng sè la-sala nèka atobhât ka Allah. Kaulâ, Musleh, andi' sala? Alhamdulillah, possa'. Possa', andi' dhusa? Akot-lokot. Iyâ, sara, padâ bân jeddhing bânnya' mot-lomot terro. Nah, bâ'ân, yâ ta' èkabâlâ. Ini urusan saya dengan Allah, saya mau minta ampun kepada Allah. Kenapa? Karena saya kalau punya dosa, diberitahu kepada sampean, sampean tidak punya pengaruh apa-apa kepada saya. Kok bisa? Kita tidak bisa menanggung dosa orang lain, betul? Èngghi, wa la taziru waziratun wizra ukhra. Ta' bisa orèng nangghung dhusana orèng. Pas ngoca', "Bân dinah la urusan dhusana bân tangghung ko', jhâ' wa matowa. Jhâ' matowa, èpelkot kadâ' ta' pola." Embiyan sala la ta' bisa ponapa. Anapa kaulâ ngabâlâ ka embiyan? Dinah kaulâ lem-malem jâgâ'â bhâi, mènta sapora ka Allah, maca istighfar, kaulâ kowat apasa-apasa'a bhâi, kowat maca Qur'an, maca Qur'an, kaulâ mènta sapora ka Allah. Mangkana, kaulâ bân embiyan, mon andi' dhusa, dhuli abâli ka Allah. Allah tidak pernah membuka rahasia kita. Tapè mon ka orèng, oh, jhâ' man-nyaman embiyan mon curhat ka orèng. Orèng ghuru ta' bisa nyimpen rahasia, betul? Sè bâdâ ponapa? Mokka'an rahasia. Kok bisa begitu, Ustaz? Karena orang lain itu menunggu kesalahan kita, sedangkan Allah menunggu taubat kita. Ampon, ngertè? Jadi, kalau orang itu menunggu kesalahan kita, kenapa kok menunggu kesalahan kita? Bilamana kita salah, orèng ghun tao sè apa'-kopa'a. Mon can rèng compo', rèng Jânggawa ghun tao sè nyorakka. Èsorak bân, la, ta' la bhendher. Adâ' la, adâ' la, ancor mon satèya la, tompes mon satèya. Kan begitu, kan? Tapi kalau Allah tidak menunggu kesalahan kita, Bapak Ibu, menunggu taubat kita, dan bilamana Allah sudah melihat kita bertaubat, Allah mengampuni. Kalau sudah mengampuni, Allah tidak membuka kembali lembaran mana kita yang pernah bersalah itu. Kenapa? "At-taibu minadz-dzambi kaman la dzamba lahu." Orang yang bertaubat dari dosa sudah dianggap tidak punya dosa. Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Astaghfir. Ayo baca bersama-sama. Astaghfirullah. Rabbal زدني علما نافعا ووفقني عملا مقبولا. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا. ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا مقبولا ووفقني عملا مقبولا. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا. ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا مقبولا. أستغفر. Ayo baca bersama-sama. أستغفر الله. ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا مقبولا. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا. ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا مقبولا ووفقني عملا مقبولا. Pon. Nèka mon ghi' odi'. Mangkèn mon la matè dâ' remma. Lah. Bila mana sudah isdad, sudah tuwuffi, dia sudah meninggal dunia, apa bisa untuk memperbaiki amal? Tak bisa. Caranya bagaimana? Maka harus dibantu dengan orang yang masih, alhamdulillah. Bisa sampèyan, kor sampèyan panèka andi' tamennan ghi' odi'. Ya, mon ghi' odi' ta' toman namen, apa sè panèna? Tamennan apa mon sè ghi' odi'? Nèka, èdingngaghi. Tamen sampèyan. Sè partama, sampèyan palebur sedekah. Terutama sedekah jariyah. Yang nomor dua, sampèyan bisa punya ilmu yang bermanfaat, ajhâlân terros. Sè nomor tello', sampèyan andi' ana' sè bisa adu'aaghi. Mon nèka la ta' andi' sampèyan sè tello' panèka, sampèyan tello' nèka ta' andi', nè'-sakonè' makè bâdâ'â, sampèyan bisa èbhânto bân orèng laèn. Lah, mangkèn nèka ayo kita niat membantu beliau. almarhumah Ibu Nasiha, malar moghâ èsapora dhusana. Cara membantunya bagaimana? Nah, kalau kita masih hidup kan bisa bersedekah. Tapi kalau sudah meninggal dunia, ta' bisa sedekah. Asedekah ka sapa? Orèngnga buru. Mara Bu Nasiha apa aberri' napa ka empèyan? Mangkèn, bocah ala pon. Ah, makè Musleh buru. Emma' dhâddhi Bu Nasiha empèyan, makè pa' embu' dhibi' ompama mantar ka kobhurân, pas ajâwâb dhâri lem kobhur. Apa? Buru. "Assalamualaikum, Ibu." "Waalaikumsalam, Na'." "Saè, kok buru." Kabur. Kabur, ma'. Ma' dhâddhi ajâwâb, jhâ' rèng bhumènyan bhâi bântar ka kobhurân. Buru. Ngèrset ghâni' sakonè'. Anapa? Orèng nèka mon la matè langsung èkatako'è. Ta' osa orèngnga sè matè. Kendaraanna orèng matè bhâi la èkatako'è orèng. Apa salana, ro? Jhâ' ta' andi' sala, ro, jhâ'. Ayo, bahanna dhâ-padhâ. Empèyan mon andi' roma paghâr stainless, aro ngangghuy stainless kèya. Bahkan kadhâng tokang ghâbâyâ kathèl, ghi' buru marè aghâbây kathèl, ghi' ta' èangghuy mayyit sakalè, pas sabâ' è adâ'na romana. Padâ kèr-pèkkèr. Berarti apa? Setiap sesuatu yang berhubungan dengan kematian menakutkan. Empèyan matè binèna, sè empèyan lambâ' ngoca' cinta sakonyong-konyong kodherro. Acora' ndak bisa berpisah, kayaknya ndak bisa hidup tanpa dia. Adhu, pas matè. San la matè, wah, ternyata matana pas èbhunto', iyâ noro', èsabâ'in kapas. Adhu. Pas beddhâ'ân la èbeddhâ'in, kan la potè, oh, la èro la. Allahu Akbar. Pas sokona ètalè' antara jempol ka jempol ètalè'èn. Membayangkan ngaraya. Membayangkan. Pas èomomaghi è masjid è Tugusari, "Innalillah wa inna ilaihi raji'un," telah meninggal dunia dengan tenang. Artinya ta' buk-lubuk, ro. Ibu Fulana dimohon kepada handai tolan, sanak famili, siapa saja yang mendengar dimohon untuk segera ke rumah duka. Dan pengumuman untuk masyarakat sekitar Tugusari, Dusun RW 1, RW 2, umpama, bahwa penguburan akan dilaksanakan besok karena masih ada anak yang ditunggu, masih ada di Bandung. Mangkana empèyan mon andi' manto soghi mèskèn, jhâ' bhidhâ'aghi. Arapa? Sè mèskèn rowa ampo dhâddhi tuan rumah. Mon sè soghi ghi' ta' dhuli molè. Jârèya berarti sè akopa' jârèya termasuk. Jârèya berarti la perasaan. Mon sè soghi dhâng-kadhâng pas ngoca', "Mohon maaf, saya ndak bisa pulang sekarang." Arapa? Ghi' ta' nemmo tiket, èkowa. Bâdâ, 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 bâdâ. Tapè mon sè mèskèn dhâddhi tuan rumah. Sè lambâ' manto sè malolo ca'-koca'èn dhâddhi tuan rumah. Wahai para mertua, jangan sampeyan sering-sering kali membeda-bedakan mana manto sè mèskèn, mana manto sè soghi. Jangan, karena biasanya sè mèskèn panèka lako dhâddhi tuan rumah. Sè tanggung jawab, ro. Betul? Sip. Sip. Sè ta' andi' mon mattowana sakè', ajâgâ. Sè soghi, nelpon. Bhender? Iyâ, kèng bânnya' abin kèya sè ajâgâ. Iyâ, padâ-padâ bânnya' kèya, sè bânnya' abin sakèra. Pon, lanjut, ghi. Wes. Selanjutnya, kaulâ bân sampèyan sè hadir panèka, bila mana ingin membantu bagaimana? Ranking pertama kalau mau dibuat bantuan dâ' ka orèng sè sobung omor, èngghi ka'dinto kita bersedekah. Yang mana pahalanya dikhususkan kepada orang yang meninggal dunia. Lambâ', bhârengngaghi, ada sahabat yang menyatakan ibunya meninggal dunia dan tidak berwasiat apa-apa untuk bersedekah. Kemudian, Bertanya kepada Rasulullah sahabat itu, "Afayanfa'uha in tasaddaqtu anha?" Apakah saya, ya Nabi, bilamana bersedekah untuk ibu, apa ada manfaatnya? Qala, "Na'am, iya ada." Bânnè ngangghuy bala, "Na'am, iya ada." Artinya ponapa? Ghustè Kanjeng Nabi mengiyakan orang yang mau bersedekah, pahalanya èpadâ-padâ ka orèng sè sobung omor. Sampai Al-Imam An-Nawawi menjelaskan, "Man arada birra walidaihi," siapa saja yang ingin berbakti kepada kedua orang tuanya yang sudah meninggal dunia, "falyatasaddaq anhuma," silahkan segera bersedekah untuk kedua orang tua. Mengapa? "Fa inna sadaqata tasilu ilal mayyit," karena pahala sedekah itu pasti sampai kepada mayyit. "Wa yantafi'u biha," dan mayyit ka'dinto ca'èpon bisa mengambil manfaat dari pahala sedekah. Dhâddhi, mon sedekah sè èatorraghin, èatorraghin pahalanya dâ' ka mayyit, pagghun dâpa'. Mon ta' parcajâ, ngèrèng. Nah, arè èomommaghi, yâ. Bâri' èomommaghi sedekaè. Sampèyan ngabâlâ jhâ' dâpa'. Kaulâ carèta. Rèng kanto, orèng Jember, orèng Rambi. Kaulâ nèka asli Jatisari, Jenggawah, Jember. Kaulâ nalèkana embu' nèka sobung omor. Nèka sepakat satarètanan sè soro molè ka Jember nèka kaulâ. Ètandhâ kaulâ. Jhâ' kaulâ la bâdâ è Madhurâ. Onjhângan bânnya' è Madhurâ. La mukim è Madhurâ, onjhângan bânnya' è Madhurâ, andi' santrè è Madhurâ. Akhèrra sepakat, nèka èghâbây napa nèka dhâddhi dinana embu'. Maka bi' kaulâ akhèrra sepakat bân satarètanan èkasadhâka dâ' ka sala sèttong kèyaè. Mangkèn dhâddhi pondhuk pesantren nyamana Jalaluddin Ar-Rumi, Desa Jatisari, Dusun Kerajan, Kecamatan Jenggawah, Kabupaten Jember. Dhâddhi pesantren kassa', Jalaluddin Ar-Rumi. Mangkèn santrèna ampon kurang lebbi 400. Wafatnya embu' kaulâ panèka 2017, 16 akhir, insyaallah. Jumadil Akhir 2017. Berdiri pesantren di sana 2017. Mangkèn santrèna ampon 400. 400 santrè nèng Jatisari. Nah, kaulâ marè kasadhâka dâ' ka kèyaè. Kaulâ entar ka kobhurrâ embu'. Iyâ, jhâ' entar, kok. Kaulâ entar ka kobhurrâ embu'. Setelah saya ngajhi Yasin, ngajhi nèka, ngajhi nèka, marè sanèka kaulâ abhânta kaulâ ka embu' è kobhurân, ngarèng ghilâ kassa'. "Bu', warisna romana marè èatorraghi ka kèyaè, pon." Saya bilang gitu. "Mon kèrana ètarèma, kabâlâ mèlè ta' sossa." Oh, gitu. Ollè kamma sampèyan nèka, Kè Musleh, dalil ma' abhânta bân rèng matè? Kaulâ ollè dâri hadis, "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat." Pekerjaan kalian itu, wahai orang yang masih hidup, itu akan ditampakkan kepada saudara-saudara kalian yang sudah meninggal dunia. Dhâddhi, can kaulâ, "Pagghun ngèdhing embu' rè," can kaulâ. Bânta kaulâ. Akhèrra para rabu, kaulâ akhèrra pas tèdung. Bâkto tèdung nèka kaulâ tarèk embu' nèka hadir nèka. Dâteng embu' panèka. Lempo embu' nèka. Pas kaulâ atanya, "Bâh, ma' ajunan?" Oh, bi' kaulâ. Tarèk embu' kaulâ ajâwâb nèng dâlem mèmpè, "Can soro entar." Can soro entar. Ngoca' sanèka. Kaulâ mator, "Bâh, ajunan bâkto sèdhâ kan koros ècapo' paru-paru, TBC. Ma' ajunan mangkèn pas lempo." Apa kata beliau? "Alhamdulillah, Cong. Sadhâkana dâpa'. Kabâlâ, yâ, ka satarètanan sakalangkong, kowe." Dâpa'. Dhâddhi beliau ka'dinto dâpa'. Sedekah kita itu nyampe kepada beliau. Mangkana kaulâ bân sampèyan asadhâka ka embu'. Yâ dinah jhâ' adântè' mèmpè. Dhâggi' marè asadhâka pas ngoca', "È dimma can Kè Musleh amèmpè? Engko' ma' ta' amèmpè." Mala adântè' amèmpè bhâi. Wong hidup itu bukan untuk bermimpi. Orang yang bermimpi itu biar jadi kenyataan. Bukan yang sudah nyata masih menunggu mimpi. Masa, Pak, setiap sesuatu berawal dari mimpi, pas tèdungnga malolo. Mala pola, pasa'an la pangèdhâ malolo. Polana berawal dari mimpi, kok. Ayo, yang hadir ini, payakin, sedekain. Enga' mangkèn nèka tuan rumah sedekah. Dâpa' ka punasiha mangkèn. Mangkèn la ta' mimpi tuan rumah. Embiyan, mangkèn la ta' ngèdhing, payakin jhâ' dâpa'. Wong Nabi Muhammad menyatakan iya. Masa ghulâ bân sampèyan menyatakan tidak? Berarti anabi ka sapa ghulâ bân embiyan panèka? Betul? Wes. Para rabu sè bâdhân ghulâ molja'aghin. Lanjut. 5 menit. 40. Nang ollè 40 la. Korang 20 menit. Ghulâ torona. Kènto Habib ampon rabu. Tenang, mon ghun penceramah jârèya, marèn ghi' bâdâ Ki Kholil Yasin. Tenang. Lanjut, ghi. Yang kedua, pahala bacaan-bacaan. Pahala pekerjaan baik, baik itu wajib maupun sunnah. Apa ada Prabowo? Gemoy, gemoy, gemoy. Iyâ, Presiden Prabowo mangkèn bânnya' na'-kana' polem. Maka kan pentol menono, Jong. Wis, bhârengngaghin. Lanjut, ghi. Bâdâ kalimat enga'-enga'. Faidatun neng Bughyatul Mustarsyidin. Ghulâ aberri'na ponapa nyamana, aberri'na conto. Rajulun marra bi maqbaratin, bâdâ orèng lakè' lèbât neng è pèngghirra, embiyan kan ampon lèbât kobhurân kan? Iyâ, ta' osa ding-duding jâ kobhurân rowa. Èko duding, arèya malèng lambâ' arèya. Kejelekan mayit itu sudah ndak boleh disebut-sebut lagi. Sebutlah yang baik-baik. Malèng rè lambâ'. La jâ' tèyè. Entar embiyan ka kobhurân, faqara al-Fatihata, maka membaca Fatihah. Bisa maca Fatihah? Embiyan ta' bisa maca Fatihah, kèng ta' abhâjâng embiyan. Wis, wa ahda tsawabaha li ahliha. Dhâddhi, embiyan marè maca Fatihah, pas embiyan ngoca', "Ya Allah, pahalanya Fatihah yang saya baca barusan, saya khususkan untuk ahli kubur yang ada di sini." Ghulâ tanya ka embiyan, mon bâdâ orèng entar ka makam umum, makamma nè sakonè' napa bânnya'? Bânnya', makè 1000 bâdâ. Mon bân mayyit-mayyit sè bâ'-lambâ' ro, bhender. Mon pas sampè' bân ju'-bhuju' sè bâ'-lambâ' la ta' ètemmo, kadhâng patthok nang la kaèlang. Makè 1000 bâdâ. Lah nèka maca Fatihah sakalèyan, èatorraghi, "Saya hadiahkan pahala Fatihah yang satu kali kepada seluruh ahli kubur yang ada di kubur ini." Lah nèka bâdâ pertanyaan, Bu. Fahuwa yuqsamu. Apakah pahala Fatihah itu dibagi-bagi? Otabâ fahuwa yuqassamu, yuqsamu, yuqassamu padâ. Apakah pahala ini dibagi-bagi? Au yasilu li kullin minhum, atau akan sampai kepada tiap-tiap orang itu, mislu sawabiha kamila, pahalanya sama seperti itu, ompama mayyit panèka bâdâna 1000 neng è kobhurân. Ta' ènggi? Paham ya napa Fatihah? Fatihah dâ' sadhâjâ ahli kobhur sè bâdâ neng è kobhurân panèka, mayyit bâdâ 1000. Napa tong-settongnga mon mèlè 1000 pas noro' 1000 kabbhi? Atau dibagi-bagi? Mon èghi-bagi sakonè' èbâng, para' ta' mèlo sè palèng budi. Fatihah sèttong. Bagaimana ini? Maka, ajaba Ibnu Hajarin, maka Ibnu Hajar Al-Haitami ka'dinto pas ajawab. Biqaulihi, dengan kata-kata beliau, jawabannya begini, "Afta jam'un bisani," maka sepakat banyak ulama dengan jawaban yang kedua. Apa jawaban yang kedua? Maca Fatihah sakalèyan, èbâghi ka rèng 1000 sè bâdâ neng kobhur, maka sèttong mèlo 1000, kabbhi padâ mèlo 1000. Alhamdulillah. Barokah ta' barokah? Barokah kan? Mengapa? Wa huwal laiqu. Jawaban yang kedua itu lebih pantas. Mengapa? Bisa'ati rahmatillahi ta'ala, sebab dari saking luasnya rahmatnya Allah. Dhâddhi, mèyan, makè lem-malem neng malem Jum'at, enga' malemma ghâruwa. Mon Fatihah, makè pas ta' èsebbhut kabbhi, ta' masalah. La pas mator, "Fatihah èatorraghi dâ' ka bâ-mbâ kaulâ. Bhâghus emba dhibi' maupun bâ-mbâ majhâdhi'. Fatihah dâ' dhi' majhâdhi' kaulâ, sè tarètan eppa', sè tarètan embu'." Makè la ta' èsebbhut, padâ. Nèka, adhâsar panèka. Fatihah sekali, haturkan kepada mereka, bila satu mendapatkan 1000 pahala, semua akan mendapatkan 1000 pahala. Amin. Bahkan kaulâ pernah kaonjhângan neng Madhurâ. Nèka pas judulla bâk marèngès. Haul Bhuju' Sadhunnya. Ta' gung-tanggung. Para' opèna ghâllu. Haul Bhuju' Sadhunnya. Bânnè sè Jember kana, sadhunnya. Dhâddhi dâlâ pa'-dâpa' ka Mekka ghâruwa. Padahal Mekka tadâ' bhuju'. Èngghi. Oleh karena itu, kaulâ mangkèn torè mènta Fatihah sakalèyan. Si, langsung amallaghi, ya. Fatihah sakalèyan èatorraghi dâ' ka ghuru-ghuruna kaulâ sampèyan kabbhi. Bân rèng seppo kaulâ sampèyan kabbhi. Bâ-mbâ kaulâ sampèyan kabbhi. Bân Fatihah èhusussaghi dâ' ka Ibu Nasihah. Malar moghâ beliau-beliau diampuni dosa-dosanya. Amin. Malar moghâ beliau diselamatkan dari siksa kubur. Amin. Malar moghâ beliau-beliau tempat di kuburnya menjadi kebun-kebun sorga. Bihurmatil Fatihah. Wah, bâdâ rèng Tugusari atanya, "Cokop Fatihah, Kiai? Apa ndak ada yang lain?" Imam At-Tabari menjelaskan, "Yasilu lil mayyiti kullu ibadatin tuf'alu wajibatan au mandubatan." Bahwa sampai pahala ibadah wajib dan ibadah sunat itu pasti akan sampai kepada mayit. Oh, wah, iyâ bâdâ sè nyaman. Pangomoman, woro-woro. Iyâ, mara. Arè bâdâ du'uman pèssè. Mon du'uman pèssè langsung tangar, ya. Woro-woro, nèka nyamanè. Ghulâ pernah mangghi sèttong ibarat nga' nèka. Insyaallah nè cocok ka sampèyan. Mon ka ghulâ cè' cocok nè. Napa? Intifa'ul walid bi ibadatil maulud sawa'un wahaba thawabahu am la. Rèng towa panèka langsung mèlo ghânjhârân kabhâghusânna ana'na, makè ta' èhusussaghi, èhusussaghi padâ, ta' èhusussaghi padâ, langsung mèlo. Enga' embiyan mangkèn, entar ka pangajiân ka'anto ghânjhârân, eppa' bân embu' lem kobhur langsung mèlo. Alhamdulillah. Musleh mangkèn, apidato berpacapa. Èhusussaghi ta' èhusussaghi, ghânjhârân langsung dâpa' ka eppa' bân embu'na Musleh. Alhamdulillah. Tuan rumah. Èhusussaghi ta' èhusussaghi, langsung dâpa'. Maka, sebelum kita meninggal, ayo, na' poton ghulâ bân sampèyan pamondhuk. Pajhâu, saè, ka kamma, Sidogiri. Mondhuk. Sè semma', iyâ, dinna'. Arèya ta' mondhuk rèya. Pondhukka Kè Sukri. Ini santri-santrinya. Èngghi. Aro, trè-santrèn, arowa. Arè, Kè Sukri. Semma' rèya. Pangoca', "Mellas, Kè, mon mondhuk, Kè." Au. Dhâddhi ana'na sampèyan terro ta' èpamellas, ha? Terro èpamanja kabbhi. Ghu'-lagghu' mon manja pagghun kasta di-budina, karna kita belum tanto jhâjhâ malolo. Mon na'-kana' molaè ghi' kènè' èpanyaman malolo, bâ'-abâ'ân tako' ghu'-lagghu' ancor, akhèrra ana'na pas atolè ka rejekkèna orèng pangè. Bânnè ghun ngèco' pas macerapat. Ghulâ terus terang, mohon maaf. Ghulâ bukan mau anu. Nèka ca-kanca nèka, sè aghâng-dhâghâng sampè' bapa' ka kanto panèka. Nèka untuk mandiri, abiayai pottrana, abiayai binèna, nèka ibadah. Ta' gengsi, bhunten. Na'-kana' mangkèn nèka terro sogiyâ kèng ta' endâ' alakowa. Terro sogiyâ kèng ta' endâ' salessowa. Dan Ripsal Situbondo, soro nemmo. Dimma? Ta' nemmo, dimma? Kaulâ lambâ' pernah andi' emba soghi, nyamana Abdul Ghani, Pa' Ajjina nyamana Haji Abdurrahim, èkoca' Jidurahim. Èngghi Jatisari, Jidurahim panèka andi' tana, ca'na kaulâ ngèdhing kabhâr, napa 65, napa 70 hektar. Jhâ' kaulâ ghi' kajhâpo' ka jhâjhâna beliau nèka ghi' kajhâpo'. Kaulâ ghi' bhuru awal-awal mondhuk, 87 beliau wafat. Kajhâpo' kaulâ. Kèng tapè napa? Ta' molè dhâri sabâ, bânnè pas ghun ro-soro malolo, bânnè, wah, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Na'-kana' mangkèn nèka terro soghi, kèng sè malolo dhing-nodhing dâ' iyâ. Mangkèn nè jhâ' dhing-nodhing bân-sorombân, mon tadâ' ongkossa ta' nèng-nodhing. Mangkana bâdâ istilah, bâdâ pakon, bâdâ pakan. Mon tadâ' pakan, jhâ' kon-makon. Betul? Mangkana mangkèn nèka alako bân ghengaèn, empèyan mangkèn sè ghi' mangkèn bâktona mellas, ta' kèra mellas terros, ghu'-lagghu' dhâr ghi' èpajhâjhâ'â bân Allah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu. Sèrè sè bâgiyân negghu' sarangan baca, "Sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Ya Nabi salam. Ayo baca. Kembhâng ghi' buru mara tadâ' sowarana. Ya Habib salam ala salawatullah. Sekali lagi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. alaihi wasallam. Sallallahu. Sèrè sè bâgiyân negghu' sarangan baca, "Sallallahu alaihi." Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam. Ayo baca. Kembhâng ibu rumah la tadâ' sowarana. Ya Habib salam ala salawatullah. Sekali lagi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam. Bapak Ibu, kèng ghi' bhuru ghulâ kan mator ka sampèyan bahwa orèng matè kènè' ètolongè bi' ghulâ bân sampèyan ghi. Tapè bâdâ syaratna. Terro nènga. Harus satu server. Harus satu frekuensi. Islam padâ Islam. Mon di luar ndak bisa. Mangkana ghulâ bân sampèyan minta mati, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan betul-betul mati kalian kecuali beragama. Mangkana, padâ bân HP, HP sampèyan nèka, mon baterèna la sowak, la rosak, bisa ècas. 1% malolo, ta' la mongghâ. Tapè mon baterèna nèka sampèyan nèka ghi' bhâghus, ta' sowak, ècas, ongghâ. Sama juga begitu. Yang meninggal dunia, jhâ' sampè' pasowak baterèna. Betul? Dhâddhi, bâddhâ keimanannya jhâ' sampè' pasowak. Carana dâ' remma bâ'-abâ'ân nèka sè terro matè Islam. Pong-pong ghi' odi' palebur istiqomah. Istiqomah itu apa? Konsisten. Jhek-jhek, ajhek, alaksana'aghi parèntana Allah. Dinah makè la ta' samporna, abhâjâng ta' hoso', jâ-kajâ. Dinah makè ghun ta' hoso', moslè padâ ta' hoso'. Padâ posang kèya. Dhâng-kadhâng padâ kaloppaè kèya jhâ' ollè tello raka'at, apa ollè empa' raka'at. Padâ, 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 padâ. Terima kasih. Berarti sampèyan padâ ta' èjhâppa bi' ghulâ. Bhender. Dhâng-kadhâng mon parappa'na posang. Setoran korang samènggu. Wuh. Padâ, padâ, padâ. Bânnya'. Setoran koperasi, setoran bank, dan lain sebagainya. DLL, dan lain-lain. DSP, dan èdingngaghi, mon la setoran korang samènggu, nyarè la ta' nemmo. Oh, tahiyat maca Fatihah. Adântè' asyhadu an la ilaha illallah ta' nemmo. Pas la temmo waladdallin. Berarti la sala maca. Bhender? Mangkana kaulâ bân sampèyan, mon soro hoso' ta' bisa. Ayo, la tèngghâl makè ta' hoso'. Ghâbây syarat. Nèka syarat utama, loh. Kewajiban kita kepada Allah. Ramadan, marèna kaulâ bân sampèyan apowasa mon Ramadan. Nèka kewajiban utama. Ghâbây sango kaulâ bân sampèyan. Pas tambâi. Jhâ' sakènga pasa, pasa bân bhâjâng nè jhâ' sakèng ollè diibaratkan. Nasè' kodhu maso', jhâ', makanan utama. Dhâddhi, empèyan jhâ' langsung multivitamin, energy drink, Hemaviton energy drink, tabun empèyan koson, potton empèyan tabun. Mon ta' asam lambung, ya. Jhâ' ngalakonè sunnah mon wajib ta' èlakonè. Betul? Jhâ' ngalakonè sunnah mon wajib ta' èlakonè. Essè'èn tabun ghâllu nasè'. Essè'èn ghâllu makanan pokok, makanan wajib ghâllu. Marè essè'èn, baru setelah itu energy drink. Seger. Nyambiyâ sè sunnah empèyan jhâ' rèng wajib ta' èlakonè. Bhâjâng ta' èkalako. Pasa ta' alako. Ternyata noro' abhâjâng Idul Fitri. Sunnah itu jabrun, jabira. Jabr. Apa? Penutup. Jhâ' sakèng anu, ghuru, bel-tambel. Tako' mè' bâdâ sè beddhâ. Mon wajib nèka kalambhina. Dhâddhi kalambhi nèka, nèka bhâjâng, anggep nèka, nèka bhâjâng, nèka pasa. Sella bulong, totobhân kalabân sè sonnat. Paham? Mon jhâ' la ta' andi' kalambhi, ta' andi' lebbâr, ta' andi' anu, kana bângkang, apaan sè ètambellâ? Apaan sè ètambellâ? O'o. O'o. Bhender? Ndak bisa. Dhâddhi itu adalah jhâ' sakèng makanan, makanan pokok. Yang lain adalah multivitamin. Sampèyan ngartè, ghi? Ah, ayo, senyampang kita masih diberi nafas, semoga kita masih diberikan istiqomah. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.